Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál fasilita formasaun ba media office sira kona-ba utilizasaun rede sosiál Facebook ba servisu loroloron nian. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál servisu hamutuk ho Timor-Leste Australian Alumni Association realiza workshop kona-ba formasaun ba media officer sira iha Palásiu Governu, kinta-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, konsidera formasaun ne'e importante tebes liga ho mundu dijitál ne'ebé ohin loron avansadu tebes, liuliu oinsá mak bele maneja informasaun sira ne'ebé iha média sosiál hanesan Facebook. Governu konstitusionál sente katak iha tinan lima nia laran nia governasaun ne'e, informasaun importante tebes. Tanba informasaun importante tebes, i ita hotu akompaña iha mundu oras ne'e daudaun. Avansu dijitál, ita moris iha era dijitál, maka ema sira ne'ebé hola parte kaer no maneja informasaun iha média presiza iha formasaun. Tanba ne'e maka SEKOMS, oinsá ita bele hamutuk halo ou fó formasaun, formasaun ida ba kolega sira ne'ebé naran media officer. Dala barak media officer ne'e ema hanoin dehan katak staff ida ne'ebé la iha importánsia. Maibé ba nonu governu konstitusionál, media officer ne'e importante tebetebes iha liñas ministeriais sira. Tanba ne'e maka formasaun ida ne'ebé ita bolu dehan formasaun ba sira ne'ebé atu jere pájina Facebook iha liñas ministeriais sira, ne'ebé ho naran ne'ebé di'ak liu naran media officer. Media ne'e katak ita uza meius komunikasaun ne'ebé iha. Officer ne'e katak nia maka responsabiliza ba media liña ministeriál ne'ebé nia servisu ba. Iha oitavu governu, iha governu sira anteriór, dala barak media officer ne'e bele dehan hanesan appointment polítiku. Ne'ebé appointment polítiku ne'e bainhira governu ida hotu, ministru ida hotu, vise-ministru ida hotu, sekretáriu Estadu ida hotu, maka tanba nia appointment polítiku nia mós hotu ona, nia mós sai. Nonu governu sei la halo hanesan ne'e. Nonu governu sente katak media officer tenke ser ema ne'ebé permanente atu kontinua saida maka governu ida la'o, i se governu ida tuir fali mai, nia nafatin atu habelar informasaun ne'ebé. Tanba ne'e SEKOMS hamutuk ho Timor-Leste Australian Alumni Association hakarak fó formasaun ba media officer sira ne'ebé jere pájina Facebook. Dala barak ema dehan media office sira la importante, maibé ba nonu governu konstitusionál, media office iha papél importante iha liña ministeriál sira. Enkuantu reprezentante Timor-Leste Australian Alumni Association, Veneza Pereira afirma, workshop ida-ne'e foka liu ba jestaun, oinsá atu uza plataforma Facebook nian, no hakerek konteúdu iha Facebook ho loloos. Timor-Leste Australian Alumni Association, ne'e ami apoiu ida-ne'e, programa ida-ne'e ami bolu small grant. Small grant ne'e dehan atividade estudu ki'ik ne'ebé maka hola parte hotu husi programa ida ami nian TNKA. Entaun, ida-ne'e primeira vez ami fó ajuda small grant ba iha área média nian. Isidoro, nia ema ida ke alumni mós ba iha Austrália nian, nia espesializasaun ba iha média, entaun nia hakarak atu ajuda ita-nia kolega sira, média sira, atu fó mós hanesan koñesimentu ne'ebé mak nia iha, nia aprende iha, nia mai atu hanesan transfer knowledge, transfer nia koñesimentu ba ita-nia kolega média sira. I workshop ida ohin loron nian, ami foka liu ba iha jestaun oinsá atu uza plataforma Facebook. Oinsá atu hakerek konteúdu iha Facebook ne'ebé, hakerek konteúdu iha Facebook. Ohin loron nian workshop, ohin loron rua ba oin tan, no sei kona-ba oinsá atu hakerek konteúdu iha Facebook, ba iha Facebook. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu mós husu ba media office sira atu aproveita másimu iha formasaun ne'e, nune'e bele komprende di'ak liután oinsá mak bele uza Facebook ho di'ak no loos. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.